א גוטן טייערע אידן, ברוכים הבאים צו צווישן אונז number 31 מיט הרב רבי יוסף זאב בראווער. א גוטן הרב רבי יוסף זאב. א גוטן הרב ר' פנחס, און א גוטן אלע חשובע צוהערער. שאלה אזוי, פון א איד, ווער דען? וואס איז צווישן אונז קודם כל? וואס וואס try סטו צו טון דא? איך try נישט גארנישט צו טון. וואס דען? איך רעד און שמועס מיר. איך שמועס מיט א גוטן איד, און איך ברענג אויף שאלות וואס אנדערע גוטע אידן שיקן דיר אריין, פאר דעם גוטן איד, פאר הרב רבי יוסף זאב, און איך לייג עס פאר פאר דיר, דו ענטפערסט א תירוץ, איך מיין מענטשן זענען צופרידן, מענטשן פילן בעסער, זיי האבן באקומען tools וואס צו טון אין לעבן, וואס קען זיין שענער און בעסער ווי דעם? ס'איז נישט קיין clinical advice, ס'איז נישט קיין. אה, נו. ס'איז פשוט ווען א איד שיקט אריין א שאלה, פרובירן מיר אונז צוויי אויסשמועסן צווישן אונז וואס קען זיין ideas, מ'זאל קענען פארברייטערן יענעמ'ס טראכטן. ס'איז נישט אין place פון קיין שום real mental health advice אדער counseling. ס'איז just צו געבן ideas, העלפן מענטשן אביסל טראכטן ברייטער. און לאו דווקא האבן אונז אייביג צוגעטראפן פונקטליך צו וואס ס'קומט פאר מיט יענעם. ס'איז סתם א שמועס צווישן אונז. צווישן מיר מיט דיר מיט די צוהערער. okay, so לאמיר אריינברענגען דעם יעצטיגן שמועס א איד, א אינגערמאן, ער זאגט אז ער פילט אז ער ווערט שנעל bored פון זאכן, ווערט אים שנעל נמאס, און ער גיבט דוגמאות, די ערשטע דוגמא וואס ער גיבט איז זיינע חברותות אין כולל, ער זאגט אז ער לערנט מיט איינעם, ער זעצט זיך צאם, ס'איז פיין, און ווי טיפער אריין אין די חברות'שאפט אלץ מער ווערט עס אים נמאס, און ס'ווערט אים ממש צוגעגעסן, אז ס'קומט נאך א יאר צו אביסל מער ווי א יאר פילט ער אז ער מוז זיך צוטיילן. דער אינגערמאן לייגט צו אז ער זוכט נישט צו אנטלויפן פון פראבלעמען, און ער פרובירט צו זיין דערמיט, און ווי איך פארשטיי ארבעטן דערויף, אבער דאס איז די מציאות, ער טרעפט זיך נאך א יאר, שוין. זאגט ער, ס'איז נישט נאר מיט חברותות אין כולל, נאר די זעלבע זאך איז אויך מיט שכנים, און ער זאגט ס'קען אים אפילו אויך אנרירן די שלום בית. די אונטערשטע שורה איז אז ער ווערט שנעל נמאס, די אלע משלים וואס ער געבט איז וועגן מענטשן, יוסף זאב יא? ער ווערט שנעל נמאס פון א מענטש, ווערט bored פון אים, און ס'קומט צו א point ער ווערט לכאורה ממש fed up, און אפט מיט ער דארף זיך צוגיין מיט זיין חברותא אין כולל, און ער פרעגט קודם צו ס'איז א נארמאלע זאך, צו ס'איז עפעס wrong דא, און צו ער קען עפעס טון דערוועגן, צו ער דארף עפעס טון דערוועגן, נו יוסף זאב וואס זאגסטו? איך האב, יא, נו? איז קודם כל, זיי ממשיך, וואס וואס נאך כ'האב געוואלט זאגן א ווארט, נאך כ'האב געוואלט זאגן א ווארט אויף זיין, אויף זיין שאלה צו ס'איז נארמאל אדער נישט, כ'מיין, כ'ווייס נישט צו ס'איז שייך צו זאגן נארמאל אדער נישט, א מענטש פילט וויאזוי ער פילט, און די שאלה איז צו ס'שטערט אדער ס'שטערט נישט, ס'איז אויסגעהאלטן אדער נישט אויסגעהאלטן, טאמער יא, מורא'דיג, טאמער נישט, אויך מורא'דיג ווען ס'איז opportunity צו וואקסן, עפעס טון דערוועגן. אבער איך איך וואלט נישט classified אזא זאך צו ס'איז יא נארמאל אדער נישט נארמאל, ווייל ס'איז נישטא אפילו אזא זאך, נארמאל, נישט נארמאל, דו פילסט, דאס איז עס. א מענטש פילט וואס ער פילט. נישטא וואס צוצולייגן צו דעם. נאכדעם next step, וואס צו טון וועגן דעם. איז עס קען זיין מיט יעדן feeling, נישט קיין נפקא מינה וואס די feeling איז, ס'שטערט אדער ס'שטערט נישט, ס'גוט אדער ס'איז ווייניגער גוט. זייער שיין, און טאקע זייער אסאך מאל מענטשן פרעגן סיי אויף די line און סיי אין קליניק, מענטשן קומען זיי פרעגן, so וואס זאגסטו, ס'איז נארמאל? like like ווי ווי off בין איך, ווייסט איך מיין אזעלכע מיני שאלות, מענטשן האבן זייער אסאך מאל, איך קוק עס אן אסאך מאל ווי, איך קען יענעם יא זאגן כאילו נארמאלערהייט איז דא מענטשן וואס די, לאמיר למשל נעמען אים אליין פאר די דוגמא, הגם איך האב א שטיקל hypothesis וואס ס'קען זיין אז ס'גייט פאר מיט אים, נאר ס'דא מענטשן וואס דארפן שטארק התחדשות, און אויב דו ביסט די type of מענטש וואס דו דארפסט אסאך התחדשות, איז נארמאל אז דו זאלסט וועלן פון צייט צו צייט, דארפסט, איז אויב סך הכל דיין issue איז אז דו דארפסט מער התחדשות ווי אנדערע, איז introduce אסאך התחדשות, טויש די וועג וויאזוי דו relate סט צו דיין חברותא, מעגסט טוישן חברותא פון צייט צו צייט, נעם דיין פארמיטאג און לערן מיט אים נאכמיטאג, נעם נאכמיטאג און לערן מיט אים פארמיטאג, אדער דארף נישט געבן קיין עצות, די point איז, אויב דיין issue איז אז דו ווערסט שנעל bored ווייל דו ביסט א מענטש וואס דארף אסאך התחדשות, זיי aware פון דעם און introduce אסאך התחדשות אין אלע דיינע relationships, די וועג, און דאס גייט דיך העלפן מיט דיינע חברותות, מיט דיינע שכנים, מיט דיין שלום בית, מיט די אנדערע פאמיליע מיטגלידער ווי געזאגט, ער זאגט ער איז נישט קיין מענטש וואס האט וואס איז א איינער וואס א מענטש פון מחלוקת אדער אזא זאך, אבער ער ווערט שנעל bored און גערעגט אינעווייניג at least, איך וואלט געזאגט resentment, יעצט באמת לויט די וועג וויאזוי ער לייגט אראפ די שאלה פילט זיך עס אביסל, יא אזוי ווי איך האב פריער געזאגט ס'איז נישט קיין advice, עס איז נישט קיין clinical diagnosis, ס'איז סך הכל א idea, א וועג וויאזוי צו קוקן דערויף, איז אז ער איז א מענטש וואס האט אסאך resentment און ער ווערט זייער שנעל resentful אויף מענטשן וואס זענען ארום אים, און. און ער ווייסט אנגעגעסן און ער ווייסט נישט געהעריג וויאזוי צו deal ן דערמיט, ער האט נישט קיין געהעריגע effective וועג וויאזוי דאס צו communicate ן, וויאזוי צו נאך אלץ בלייבן אין די relationship און אויסארבעטן זאכן. זעט אויס ווי ס'איז דא געוויסע skills אין social און friendships און אין פאמיליע relationships וואס ער lack ט א געוויסע skill וויאזוי אנשטאטס צו זיין resentful זאל ער זיין differentiated, ער זאל פשוט קענען רעדן געהעריג און ארויסברענגען געהעריג וואס ס'באדערט אים און זאגן וואס ער האט זיי צו זאגן. יעצט וואס די סיבה איז, ס'קען זיין אז ס'האט אויך צו טון מיט דעם אז אין זיין personality אליין האט ער אויך ליב אסאך התחדשות און ער ווערט אסאך מאל איינגעבינדן, ס'קען זיין געוויסע traumas פון אלטע relationships like ער האט אמאל גע deal ט מיט געוויסע מענטשן און מיט זיי האט מען נישט געקענט רעדן ממילא אויף דעם האט ער, ס'קען זיין attachment related, די וועג וויאזוי ער attach ט צו אנדערע און ער בויט קשרים איז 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 avoidant אדער anxious insecure און ער קען נישט בויען געהעריג די relationship און ער ווייסט נישט וויאזוי צו communicate ן די anxious part די insecure part פון די relationship און ממילא האט ער מורא, ס'קען זיין ער האט מורא צו ווערן צו נאנט און ס'הייבט זיך בכלל נישט אן די פראבלעם פון די resentment נאר ער אליין האט מורא צו ווערן צו נאנט און ממילא האט זיין סיסטעם אויפגעבויט אזעלכע זאכן, דאס איז אלעס קליינע hypotheses וואס ס'קען זיין, און ס'קען זיין נאך אסאך מער זאכן, ס'איז directions און און אזוי ווי דו האסט געזאגט, דו קענסט אנגיין מיט דיין לעבן, דו געסט דיך אן עצה אדער דו געסט דיך נישט קיין עצה, אויב דו געסט דיך נישט קיין עצה, גיי פאר help און like ווער געוואר וואס די אמת פון די אלע זאכן זענען און און ארבעט דערויף, אויב דו געסט דיך אן עצה ביסטו סך הכל א style וויאזוי וויאזוי דו לעבסט און just געב דיך אן עצה ווייטער. יא, איך האב מיר, איך טראכט צוצולייגן, טאמער גייט ער דיך דורכרעדן מיט א איד, מיט א מענטש, יא, דעמאלטס זאל ער יעדעס מאל וואס ער גייט צו אים נעמען א אנדערע וועג, אז די וועג זאל נישט ווערן bored, און איך זאג עס גראדע זייער ערנסט, איך האב עס געהערט אמאל פון עמיצן, איך מיין א אינגערמאן, סתם א אינגערמאן א בר דעת, וואס ער האט געזען ביי זיך ער דארף פרישקייט, so האט ער גענומען זיין routine, יעדע שטיק צייט האט ער, למשל ער גייט פון א' צו פון point A פון זיין הויז צו בית מדרש, פון בית מדרש צו זיין דזשאב, האט ער יעדע שטיק צייט געטוישט די וועג, ער איז געגאנגען דורך דא און דורך דארט און דורך א אנדערע וועג, סתם ווייל ער האט געזען א routine שלעפערט אים איין, ס'מאכט אים bored און ער זוכט התחדשות, פאר יענעם האט עס געארבעט. יא, זייער אינטערעסאנט, זייער אינטערעסאנט וואס דו זאגסט, און bottom line, אויב די issue איז סך הכל פשוט אז דיין נפש דארף התחדשות, איז provide די התחדשות פאר דיין נפש, אויב איז עס מער pathological, אויב איז מער א אזוי ווי. וואס הייסט pathological? אזוי ווי א mental health issue, כאילו אז האסט עפעס זאכן וואס דו באגראבסט אינעווייניג אין דיך, אדער האסט זאכן וואס דו communicate סט נישט געהעריג, איז דאס גייט דיך נישט plain התחדשות העלפן, פאר דעם גייסטו דארפן באמת care נעמען פון דיינע issues. און ווי זעט מען עס? מען זעט ווי שטארק ס'איז dysfunctional ביי דיך, ווי שטארק ס'שטערט דיך. Okay, ס'איז דא א שאלה וואס קומט פון א 14 יעריג מיידל וואס מאכט א הקדמה אז זי ווייסט נישט צו דאס איז פאר איר ווייל זי איז א מיידל, זי איז נאר 14, אבער זי הערט עס אסאך און זי האט הנאה פון דיין advice וואס דו פארציילסט יוסף זאב, וואס דו זאגסט יוסף זאב, און זי טראכט צו צו קען זיין אז דו האסט א תשובה פאר איר שאלה אויך, און ס'גייט אזוי. ס'איז אסאך מאל דא אין קלאס, אין איר קלאס איז אויך דא מיידלעך וואס זענען נעבעכס. וואס הייסט נעבעכס? אז זיי זעען אויס נארמאל, זיי גייען אנגעטון נארמאל, זיי זענען גוט, נאר זיי האבן זיך נישט געטראפן דאס פלאץ, זיי האבן נישט געהעריג קיין friends, און זיי האבן נישט געהעריג, זיי האבן נישט געהעריג קיין, וויאזוי האט מען עס גערופן? א. ס'האט א ווארט, די ווארט די ווארט איז מיר ארויסגעגאנגען פון קאפ יעצט. בקיצור זיי האבן נישט, זיי זענען נישט געהעריג מסודר מיט זייערע. נישט אויפגעפיקט. נישט אויפגעפיקט, okay, נישט אויפגעפיקט. ס'איז אבער דא א מיידל אין איר קלאס וואס איז ממש שפיץ. זייט זי זיצט אליין אויף איר פלאץ און ממש רעדט נישט מיט קיינעם א גאנצן טאג פון צופרי ביז ביינאכט. און די מיידל זאגט אז זי קען עס נישט צוקוקן, איר הארץ גייט אויס פאר די מיידל, און זי האט שוין געטרייט אפאר מאל צו מאכן א שמועס מיט איר, עפענען conversation, אבער ס'גייט עפעס נישט. די מיידל ווי cooperate נישט. און די שאלת, די פרעגערין פרעגט אז ס'קען נישט זיין אז ס'איז א מענטש וואס וויל נישט האבן קיין שייכות מיט אנדערע מענטשן, נישט דא אזא זאך. so זי וויל וויסן וואס זי קען טון צו develop ן, צו develop ן א relationship אדער האבן א conversation מיט די מיידל. כ'האף עס איז א גוטע תירוץ יוסף זאב, ווייל איך בין מורא'דיג איבערגענומען פון די פון די שאלה. כ'האב די ממש א מורא'דיגע מיני אידענע די מיידל, די מיידל וואס פרעגט די שאלה. טראכט ווי א איד, זארגט זיך פאר יענעם, האט רחמנות און באמערקט די זאכן, און וויל יענעם העלפן, און try ט, און האט זיך גענומען די מי צו אריינצורופן די לאזן א די לאזן א message אפילו ווען זי איז נישט זיכער אפילו אז ס'איז געמאכט פאר איר. מורא'דיג. דאס זאגט אסאך וועגן יענעמ'ס נו, יענעמ'ס נפש, יענעמ'ס מידות, און. Okay, דאס איז וואס איך האב צו זאגן, אבער לגופו של ענין, א תירוץ, יוסף זאב, וואס קען יענער טון? Wow wow. איך וויל אויך צולייגן אז איך בין אויך געווארן זייער נתפעל פון די שאלה, כאילו די נעקסטע שרה שנירער, יא, די נעקסטע, די וואקסן שפעטער אויס די גרויסע מחנכים און therapists און די מענטשן וואס טוען אויף, די וואס האבן די עכטע empathy פאר כלל ישראל, אדער געזונטע מאמעס פאר א שטוב מיט קינדער, יא. וואס בויען אויף, וואס געבן, וואס מאכן מענטשן ארום זיך גוט פילן. יא, יא, 100%, די תכונת הנפש גייט אסאך צוניץ קומען אין שלום בית און חינוך, אמת, אמת, יא, so דאס איז די ערשטע זאך וואס קומט ארויף נאך אזא שאלה. נאך א נקודה וואס קומט ארויף, אז אז לכאורה איז זי ממש די opposite פון יענע מיידל, דאס טייטש זי האט אזויפיל פלאץ אין איר הארץ צו קענען טראכטן פון די אנדערע מענטש און מיטפילן מיט די אנדערע מענטש, און די מיידל פון וועם זי רעדט, צו וועם זי try ט צו connect ן, איז פונקט פארקערט, איר הארץ איז אזוי פארמאכט און אזוי פארקלאפט, אז זי וויל אפילו נישט פילן, אדער קען אפילו נישט פילן איר אייגענע need פון געזעלשאפט און צו קענען act ן מיט אנדערע. געזעלשאפט איז די ווארט וואס איך האב פריער געזוכט, שכוח ני. יא, איז איז איז, איך וואלט געזאגט אזוי. די empathy, די high high level און high volume of empathy, אויף מיטגעפיל וואס זי האט צו די מיידל, דאס קען זיין די שטער וואס שטערט די אנדערע מיידל צו connect ן מיט איר. און די main point דערפון איז, די part וואס זי טוט עס פאר איר אייגענע, אז זי קען עס נישט צוקוקן, so זי דארף בארואיגן איר agony, איר ווייטאג זי איז די פרעגערין. יא, די מיידל וואס וואס פרעגט און וויל מקרב זיין די אנדערע מיידל און וויל העלפן די אנדערע מיידל, זי, אויב זי טוט עס, אדער אויף וויפיל זי גייט טון די פעולה פון וועלן מקרב זיין וועגן איר need וואס זי האט, זי קען נישט צוקוקן, דאס גייט שטערן פאר די עלנדע מיידל פון קענען קומען אקעגן און אננעמען די הילף. Wow, ס'איז א טיפע אויף זאך. וויפיל. איך וואלט עס איבערגעזאגט. זאל איך עס איבערזאגן אדער? יא. So, ס'קען זיין, איך מיין, יא okay, ס'איז אזוי, דו מאכסט א, שטעלסט אוועק א. הנחה. יא, הנחה. ס'קען זיין אז די מיידל, די שטילע, די פארמאכטע, איז אזוי פארמאכט אז זי לאזט נישט, וויל נישט אריינלאזן צו זיך קיין שום געהעריגן קשר, שוין אפגערעדט פון א טיפע קשר, ווייל ווען מען עפנט די הארץ צו פאר ליבשאפט, פאר נאנטשאפט, קען מען אויך ווערן וויי געטון, און יענע מיידל וויל נישט ווערן וויי געטון. So ווען די פרעגער, די וואס try ט איר צו העלפן, ווי מער זי קומט אן פון אזא פלאץ פון רחמנות, ס'הייסט פון א טיפע, פון טיפע געפילן, אלץ שווערער קען עס זיין פאר יענעם מקבל צו זיין. יא, דאס האסטו געזאגט, און די עצה פאר דעם איז, okay. עצה פאר דעם איז, לכאורה, אויב דו קענסט regulate ן דיין, אדער אראפברענגען דיין געפיל וואס דו האסט צו יענעם, און נישט, נישט act ן פון די טיפע ברענעדיגע פלאץ פון יא איך קען נישט אויסהאלטן יענעמ'ס ווייטאג ווייל דאס שטערט פאר יענעם, אויב דו קענסט עס אראפברענגען און just זען וואס דארף די מיידל יעצט פון מיך, איר issue איז אז זי האט נישט קיין געזעלשאפט, קום לאמיך זעהן צו איך קען זיין איר געזעלשאפט מיט מיט א רואיגערע volume, how about games, how about זאכן וואס דו קענסט שפילן, וואס קען זיין interaction, וואס דארף נישט דווקא זיין געפילן פון קום לאמיר זיך יעצט עפענען און רעדן, like טו געוויסע activities, איך האב אראפגעברענגט games אלס א example און קענסט עס נוצן פאר אנדערע זאכן. איך טראכט אפילו נאך, כ'מיין איך נעם דיין געדאנק, אפשר אנפאנגען אפילו מיט ממש technical questions, אזוי ווי, כ'ווייס נישט, דיין pen זאל אראפפאלן לעבן מיר desk, און און ווייסט מאך אזוי א ווארט וועגן די pen, איך ווייס נישט וואס, א technical שאלה וואס קומט נישט מיט קיין follow up question, א שאלה וואס קומט מיט א שנעלע תשובה און געגאנגען ווייטער, אנפאנגען מיט דעם, איך ווייס נישט וואס די מצב איז אבער איך נעם דיין געדאנק און איך בין עס אביסל מער מצמצם נאך. יא, אזעלכע סארט זאכן, מאך נישט שווער, try צו מאכן ווי מער גרינגער פאר די מיידל אז זי זאל וועלן און קענען אננעמען דיין דיין הילף, און איך מיין עס איז אויך כדאי צו צוגיין צו איינע פון די מחנכות דארטן אין די school ווי דו לערנסט וואס זעען אויך צו די מצב און זיי פרעגן און מיט זיי אויסארבעטן צוזאמען עפעס א געוויסע זאך, אדער אויב דו קענסט try ען אריינצוברענגען אנדערע מיידלעך וואס וואס ווילן אויך און ס'גייט טאקע אפשר זיין גרינגער. וואס וועלכע group איז די מיידל, וועלכע games שפילט מען ארום איר, אדער וכו', אזעלכע אזעלכע סארט זאכן, קרי מאך ברענג עס אראפ אביסל, מאך עס technical און. אסאך הצלחה ממש די אייבערשטער זאל העלפן ירבו כמותך בישראל. אמן. כ'דענק ווען איך בין געווען א קינד, דערמאן מיך ממש יעצט, אז ס'איז געווען איין יונגל וואס מ'האט אויסגעשלאסן פון די game ביי lunch, און כ'דענק נאך וואס מ'האט געשפילט, און גלח. געדענקסט די game? יא אוודאי. Okay. מיט helpers, ניין? וויאזוי? מיט helpers, יא. ניין, די איז געווען גלח אדער run over. אדער איינע פון די games, איך געדענק נישט פונקטליך וואס, יא. איינע פון די games. פליז גנבים געדענק. Not it. Okay. יא, און און איז געווען איינער וואס מ'האט אויסגעשלאסן פון די game, איז געגאנגען א יונגל און פון א צווייטע קלאס, און ער האט צוזאם ער האט גענומען יענעם יונגל, יענער יונגל איז געווען אזוי ווי א mainstream יונגל כאילו, לאמיר נוצן א לשון, און ער האט צוזאם גענומען אלע יוצ. יא אנגענומענער, נאר ער האט זיך פארטשעפעט מיטן קעניג, מיטן מלך פון די כיתה, איז געגאנגען דער איינער פון א צווייטע קלאס און האט צוזאמגענומען אלע קינדער וואס די left leftovers, איך מיין די leftovers, אזוי ווי כאילו זענען נישט געווען מקובל, מיר זענען יא, פון שבט דן, מעשה וכל המחנות, ער האט פון זיי צוזאמגענומען, האט organized פאר זיי א game, איך געדענק איך האב עס צוגעקוקט אין דערווייטענס און ס'איז געווען מורא'דיג, so. יא, כ'האב מיך דערמאנט דערפון ווען דו האסט געזאגט די עצה, אפשר קען זי involve ן נאך קינדער, אפשר קען זי טאקע נעמען די אנדערע קינדער וואס זענען אויכעט נעבעך'ס און עפעס organize ן דא. עפעס אלעס יא. But ס'איז כדאי האסט געזאגט גוט, זיך דורכצורעדן מיט איינע פון די מחנכות מיט וועם זי פארשטייט זיך, וואס זי פילט זי קען האבן א שפראך מיט איר און אויספארבעטן א מהלך. און ווייניגער עס טון וועגן דיין need וואס דו קענסט נישט צוקוקן די אנדערע מיידל'ס ווייטאג, און עס מער טון פאר די help וואס איך קען deliver ן און וואס איך קען יענעם באמת ארויסהעלפן. און כל המציל נפש אחת מישראל, you never know. Never know. איז נאך א איד, א איד א אנדערע שאלה וואס וויל אויך help יוסף זאב, ביסט גרייט אים צו try ען צו העלפן? זיכער אז יא, איך ווייס אז יא. קען at least אויסשמועסן זיין subject צווישן אונז. Okay, so זיין שאלה איז אז ער קען נישט נעמען קיין authority, ער קען נישט נעמען איינער זאל אים זאגן וואס צו טון, זאל ער זיין די מנהל אין ישיבה, זאל ער זיין א boss ביי די ארבעט, ער קען נישט דאס, איינער זאגט אים וואס צו טון, טיילט אים איין וואס צו טון. האט א געוויסע, okay לאמיך נישט מפרש זיין, עס איז וואס זאגסטו, און א געוויסע מרידה צו צו authority. איך מיין די שאלה איז אויף וועלכע level ס'איז, און אין די און אין any case אויב אויב דו קענסט אויפהייבן דעם טעלעפאן און לאזן אזא שאלה מיינט אז דו האלטסט שוין ערגעץ, און דאס איז איינע פון די ערשטע steps, דאס אז דו ווייסט אז דו האסט די issue איז די ערשטע שליסל, איך ווייס אז איך האב א issue, איך ווייס אז ווען איינער גייט מיך הייסן עפעס טון דעמאלטס ווער איך אויפגערעגט, ווייל אויב נישט און דו כאפסט אפילו נישט, דו ווייסט אפילו נישט וואס ס'רעגט דיך אויף און פארוואס דו ווערסט אזוי activated, איז קען עס זיין סאך ערגער, אז דו ווייסט ביסטו גרייט און דו ווייסט וויאזוי צו deal ן מיט דעם, so דאס איז number one. Number two. אויב דו גייסט פארשטיין אז למעשה, ס'הערט זיך פון די voice mail הערט זיך עס אויכעט ווי עס איז א יונגער, צו צו גאר יונג, צו אפילו א teenager, I'm not sure. כ'קען נישט ארויס, ער האט גענוצט ביידע משלים actually, מנהל אדער boss. ער האט געזאגט מנהל און ער האט געזאגט boss, יא, so ס'איז געווען אביסל צומישט, באלבאס, I wasn't sure, but in any case, ס'איז וויכטיג צו realize ן אז some sort, some level of authority איז זייער וויכטיג. קודם כל ס'איז דאך א מכת מדינה, יא? אונזער דור בעצם ליידט דאך פון דעם, אונז זעמיר א גאנצע דור פון teenagers וואס וואס האט א שוועריקייט מיט authority, און. יא אבער ער זאגט ער קען נישט, ער קען נישט פארנעמען קיין, ס'זעט אויס ווי ער האט עס אביסל שטערקער. א חלק, א חלק פון די תשובה וויל איך. וויל איך זאגן פאר די authorities אז זיי זאלן פארשטיין אז ס'איז דא זייער אסאך וואס האבן נישט ליב קיין authority און זאלן אביסל tweak ן די וועג וויאזוי זיי נוצן אויס זייער אויטאריטעט אז מענטשן זאלן עס וועלן יא בעסער יא. וואס וואס איז די בעל שם טוב introduced? האט דאך אויך introduced א געוויסע leadership פון פון קירבה און און אפנקייט אנשטאט מגידים וואס זאגן מוסר און און זענען שטרענג יא. ס'איז דאך אויך דא א ס'איז דא א פסוק אין נביא כי מרחמים מנהגים. נאר ווער ס'האט רחמנות קען זיין א מנהיג, יעצט ס'איז נישט אפגעפרעגט אז אז ס'איז זייער שווער פאר מענטשן צו צו deal ן מיט authority, so פון איין זייט דאס אז דו ווייסט עס איז זייער זייער גוט, די צווייטע זייט ווייס אז ס'איז זייער וויכטיג פאר דיך יא צו האבן authority און try ווען whenever דו האסט א chance יא צו קענען נעמען גוט authority נוץ עס אויס ווייל ס'איז וויכטיג. דריטנס, וואס איז די reason, דאס איז אפשר נאך די וויכטיגסטע, וואס איז די reason פארוואס דו האסט א issue מיט דיין authority? עפעס ווערט גע trigger ט דא. פארוואס ווערסטו גע trigger ט? איז עס ווייל די authorities ארום דיך זענען באמת צו aggressive און זיי צודריקן דיך? אדער איז עס ווייל דו האסט א אין דיין נפש א געוויסע זאך, יא, ס'איז דאך דא א disorder, oppositional defiant disorder, ODD, פון מענטשן וואס קענען באמת נישט, זיי קענען עס נישט handle ען, ס'איז א זאך וואס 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 צודריקט זיי צו שטארק, ווי בעסער דו גייסט דיך באקענען מיט דעם, אויב דו האסט א געלעגנהייט צו communicate ן די פראבלעם מיט די authorities וואס זענען העכער דיר, אנשטאט צו האבן א א מושל, יא, אזא אויבערהאר מיט א אונטערטאן relationship, איז try צו develop ן א נאנטקייט, א נאנטע type relationship, like קום לאמיר זיך פארשטיין איינער די אנדערע, זאג פאר דעם אויטאריטעט אז דו האסט א issue מיט אויטאריטעט און ער זאל דיך קענען העלפן אין דעם, און אויב איז עס מער טיפער, עט דיך א תשובה אויף צווישן אונז נישט העלפן, דארפסט גיין פאר help, anyway but. ס'איז כדאי מיין איך, ווייל די מציאות איז אין לעבן, ס'איז כמעט נישט נישטא אזא מציאות ווי מ'האט נישט קיין authority, א מענטש איז נישט פריי פון authority, מ'באגעגנט זיך דערמיט איינמאל און נאכאמאל אויף אזא צורה אדער א אנדערע פארעם, און איך גיי, איך רעד נישט יעצט צו, obviously רעד איך נישט צו יענעם אדער וועגן יענעם, איך קען אים נישט און איך ווייס נישט, אבער איך רעד פון אנדערע מענטשן וואס איך קען יא אין מיין לעבן, און איך ווייס די מענטשן וואס האבן עס צו אן עקסטרעם, א מורא'דיגע ווידערווילן צו authority, די מענטשן develop ן eventually, נישט די מענטשן, איך וויל נישט מאכן קיין קלאפ, ס'איז דא אזא מין מציאות אז מער און מער מענטשן, relationships, פאלן אריין אין די קאטעגאריע פון authority וואס trigger ן זיי. דאס הייסט ער הערט פון, אסאך קענען הערן פון א אומשולדיגע פארשלאג, אדער ווען איינער צו וואס איז בארעכטיגט אים צו בעטן א טובה, בעט א טובה קען ער הערן א באפעל, און ס' trigger ט די זעלבע זאך. כ'מיין סתם, איך האף זייער שטארק, איך וואונטש יענעם עס זאל ווערן גרינגער מיט דעם ענין, פשוט זיך געריין גרינגער צו מאכן אין לעבן, זיך נישט אנשטויסן דערמיט שפעטער, ס'מאכט שווער דאס לעבן נאר. זאג מיר צו איך פארשטיי גוט וואס דו האסט געזאגט, דו זאגסט די די issue פון authority ליגט on top פון א אנדערע פראבלעם פון נישט קענען בכלל זיך צושטעלן צו אנדערע, כאילו אויב דיין פראבלעם איז נישט דווקא authority נאר דיין פראבלעם איז אביסל מער אז אלעס מוז גיין דיין וועג דעמאלטס האסטו א serious issue וועגן relationships, family relationships, friendship relationship, business relationships, אלעס, community relationships, אלעס איז דא א געוויסע level וואס דו גייסט דיך מוזן אויך צושטעלן צו אנדערע, און זאכן קענען נישט אייביג גיין דיין וועג, דאס איז נישט דווקא א authority זאך, דאס איז נאך א layer וואס וואס authority האט אויך די זאך, אבער דו זאגסט אויב ער מוטשעט זיך מיט דעם layer גייט ער זיך מוטשענען מיט סאך סאך מער issues וואס זענען אפילו נישט authority אויך, און ער גייט קענען ווערן גע trigger ט פון any פשוטע זאך וואס ער גייט זיך דארפן צושטעלן צו איך האב נישט אנדערע. געטראכט אז אזוי ווייט, ס'קען זיין דאס אויך, איך האב געטראכט מער פשוט'ער, איך מיין איך בין נישט קיין therapist, איך בין נישט אין די, איך בין נישט קיין coach, איך מיין איך בין נישט גארנישט אין די אין די מקצוע זיכער נישט, אבער איך מיין צו זאגן אז די די זאך וואס trigger ט זיי ווען authority הייסט עפעס יא און עס ווערט גע trigger ט א געוויסע א revolt אזוי ווי א ניין, דאס ווערט eventually גע trigger ט פון מענטשן וואס זענען שוין אויך נישט ממש ביי אין א position פון authority, נאר מענטשן וואס ער perceive ט צוביסלעך ווי כאילו זענען authority. דאס הייסט וואס ס' trigger ט אים דא ווען א מנהל אדער א boss הייסט, eventually קען עס אים trigger ן ווען די ווייב זאגט. ער הערט עס אויך ווי א באפעל. און די זאך וואס trigger ט אים יעצט וועט trigger ן דארטן אויך. כ'ווייס נישט איך בין גערעכט מיט דעם יא, אבער אזוי זעט מיר עס אויס אסאך מאל אין לעבן איך קוק יא. דו בעטסט זיך אייביג א ווארט אזוי יא? so לאמיר זיך שוין מקדים זאג א זיין. ווארט יא. אז אז איך זע אסאך מאל פארקערט, איך זע זייער אסאך מאל, און לעצטנס האב איך עס געהאט עטליכע מאל, מענטשן וואס זוכן אזוי שטארק איינער וואס זאל זיי זאגן עפעס, זאג מיך וואס צו טון, ער האט נישט קיין שום קיין שום מציאות פון זיך אליין וואס ער וויל עפעס אדער ער קען עפעס טון, זאג זאג ווייסט איך מיין, אסאך מאל צו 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 ער איז מיין client און ער וויל איך זאל זיין די מער שארפע type of therapist, גיב מיך אריין like זאג מיך גיב מיך א direction זאג מיך קלאר און אפן ווייסט איך מיין, don't don't beat around the bush like זיי נישט nice צו מיך מאך נישט, און און די אמת איז אז אז די די דרך המלך איז באמת צו טרעפן דעם וועג אינמיטן און און. און האבן א גוטע. כ'מיין ס'איז אויך ס'איז אויך א קרוב מיט דאס די א מענטש וואס וויל דווקא יא איינער זאל אים אוועקשטעלן גבולות איינער זאל אים אוועקשטעלן boundaries. פון איין זייט. פון איין זייט און ער וויל נישט און אסאך מאל די צוריקשטויסן קען קומען קען קומען פון ער וויל test ן ער וויל זיכער מאכן אז יענער דערהייבט אים יענער דערהייבט אים ער דערשרעקט זיך נישט פון אים ווייל ער זוכט די authority ער זוכט די ultimate authority figure אין זיין לעבן. okay איך ווייס נישט, איך האב נישט קיין אנונג צו אונז האבן נאך any שייכות, אונזער שמועס האט נאך any שייכות מיט יענעם שואל. פאר דעם האב איך דאך געזאגט אז ס'איז א ווארט, איך ברענג דאס אריין בשם א ווארט, כ'האב ממשיך געווען נאר פון ווי יענער האט געזאגט, איז איך רוף דאס, נישט איך רוף דאס, דאס איז די קאנצעפט פון differentiation. Healthy גוטע differentiation איז ווען דו ביסט דו, און דו פארשטייסט אז יענער איז יענער, און דו האסט דיין דיינע needs און wants און און זאכן וואס דו ווילסט טון און accomplish ן, און און יענער האט זיך יענער האט זיך זיינס, און דו און דו operate סט אייביג. א מענטש מוז develop ן זייער א healthy level און א balanced וועג פון צוצוגיין צו די נושא פון ביידע זייטן, פון איין זייט צו צו זיין זייער nice און פארשטענדליך צו דעם עולם ארום, און פון די אנדערע זייט אויכעט זיין שטארק און און קלאר מיט וואס דו אליין ווילסט, קענסט נישט זיין א מענטש וואס גייט זיך כאילו אייביג מאכן nice און צושטעלן צו די אנדערע אין די צייט וואס דו גייסט זיין זייער זייער resentful, וואס בעצם דאס ברענגט אונז צוריק צו אונזער ערשטע צו אונזער ערשטע שואל, אז א גרויסע חלק פון resentment קומט ווען דו ברענגסט נישט באמת ארויס וואס דו ווילסט און דו נעמסט נישט אויף קיין פלאץ אין די relationship, איז א וועג וויאזוי איך האב עס ליב אנצורופן אסאך מאל. אז איך מיין נעם אויף די נארמאלע amount פון פלאץ וואס דו דארפסט אויפנעמען, נישט ווייניגער און נישט צופיל מער. Okay. די זעלבע זאך אגב קען געזאגט ווערן לגבי די שאלות וואס ווערן געשיקט צו ר' יוסף זאב, ער האט חשק עס זאל אויפנעמען פונקט וויפיל פלאץ ער דארף, אז זאל זיין קלאר און פארשטענדליך, און אזעלכע שאלות האט ער זייער ליב און ער ענטפערט זיי, ענטפערט אלע זייער גערן, נאר דאס איז אים גרינגער צו ענטפערן, אזוי טענה'ט ער, און איך מיין די שכל איז מסכים מיט אים. און אז מ'רעדט שוין פון די number און די אופן וויאזוי מ'זאל לאזן א message איז דאך נישט מער ווי יושר אז מ'זאל איבערלאזן וואס די number איז, און די number איז three four seven seven six six three three four four, three four seven seven six six three three four four, די number צו מאכן appointments ביי רבי יוסף זאב איז three four seven four seven zero eight one five one, three four seven four seven zero eight one five one. א גרויסן שכוח רבי יוסף זאב. א גרויסן שכוח ר' פנחס קאלטער.